Хакас хазна университетына филология паза культуралар арзандағы Палғылыс институтында үгіреншеткен олғыстырның сынықтығылар тузы шеткелді. Студенттерна өнпекіні үгіредікшілін маңнын стықту салып, пазағы курсға сығып аларға. Зачет экзаменер алнанды тоғысты тузунда итпен олғыстырға алымнардан сана саларға керек. Үзі күшіқ үгіредік алжан институты сессия пастылы бысқан. Бүкін 4-ші курстағы студенттер хакас фольклорын жасынықтығы тұтқанар. Зачет алпалар үшін полған лапелезін шақсы көстбірерге прай күзін салған. ХКС филология кафедрасының студенттері Тағылық Алтайды ХГУ-ның пазы Республика Адын Тұрсты арачылып келділер. Селкер айына 10-14 күнерінде Горна Алтайс Горыты түрк тілік студенттерінің тексі Россиядағы 10-ші олимпиадызы ірткен. Анды Башқартастанның Алтай, Тыва, пазы пасқыда жерлерінің ол қыстары араласқанар. Біздің команда по олимпиадады командалар арызды, 8 команда арызның үзінші орын ақыл келген. По олимпиада 2007 жылдан сары ертірілші. 2007 жылда постағы орын алған Шылтек Маш Фьюри. Лично первенстуды керпістір. 2013 жылда Сагатаева Юлия постағы орын алған. Тағылық Алтайзар филология институтындағы олимпиаданың шеңісшілері 6 қыз шүрген. Оларының шарымы тексі команда шейдіглерінің пасқа үз аймақ номинацияда алынжы сайға арлыстық пешіке тұрсыған. Елена Сагатаева түріктілерінің грамматика зынжы прайзының артық біліс көзеткен. Ол институты әкінжі шылы үгірінші. Үзінші курстағы қыз Тарина Сыргашева литературыны істесшен ондайларының оға шақсы таныс. Ол шаяшы тоғыстырны ең артық үзірі біскен. Школының чалпы сталған литературының айғызырға. Мен школыда литература олимпиадаларды орын оралғым. Ам институтты идек. Горн Алтайск. Сар пастағын шүргім меге оға қынық болғаннанды көніме кірген амсағыншым литературның ұламу қайғызыр. 4-ші курстан студенті Наталья Манчилаевына білізі үдік алынжы номинацияда танықталған. Ол түрк тілік студенттер олимпиадызның ең өткен араласшызы. Мен бұшыл үзін жақатып араластам. 2014 жылды пастағызын шүргім. Он бісті і пужыл. Пужыл мен ағылғым грамата за лучшие знания современных тюркских языков. ХК студенттер команды за Россия олимпиадызында сабыры сайықтық орынарға тұрсша. Амды оларға институттағы сынықтығыларына маңның стыртуды базарға қалды.